with his arms upstretched. Okay. Can you get her? Do you see her? No. Shoot. Hang on. No hay mayor verdad que una mentira ambigua. La red es la realidad sin complejos del Viagra, el lugar donde las llaves de seguridad se retuercen como cucharas practicando sexo oral. Las calles son los recipientes adecuados para estas meriendas caníbales, intersecciones saturadas de cucuruchos de carne y televisores aplastados por dibujos animados huérfanos de violencia y de sexo, con pantallas hechas añicos y bombardeadas de goles, siempre goles otra vez. Los goles atómicos y las pajas nucleares son los disimulos mentirosos que numeran las ficciones de esta ciudad. Solo hay una verdad en esta noche imprecisa. Solo hay una verdad en esta noche imprecisa. Partículas en suspensión, día 1. El aterrizaje levanta el sudor invernal de la corteza terrestre. Los granos de arena moviéndose a velocidades superlumínicas pondrían en duda cualquier teoría. La superficie mutante de las playas solo es otro tipo de soledad. Las dunas y sus labios confrontan lascivamente las pendientes depresivas, episodios diferidos de la historia. El mar se desplaza a muy pocos fotogramas por segundo y en el agua llueve de forma dispersa. Las ventanas rotas de los edificios son de cristal apagado, fragmentos de cristal suspendidos cayendo contra el suelo, fragmentos de cristal en el suelo, loops radiofónicos en tiendas de calzado y supermercados de abastos. Gente sentada sobre montañas de cristales en parques de atracciones, contando el número de reflejos que aún genera el sol extinto. Desde balcones granulados se oye el ruido de sábanas y discusiones, de sombreros volando en imágenes congeladas. Las cicatrices de la ciudad perfilan la armonía urbana de la sociedad sobre esta pantalla. El futuro es estático, Rola. La memoria es un estado táctil, una bobina dirigida de páginas arrancadas volando sobre las acciones. Desnudar imágenes en una ciudad de celuloide es una trampa ficcional. El carbono 14 en la estatua carbonizada de un niño que no me oye. El eco silenciado de un ladrillo. En el horizonte de sucesos trato de acariciar fotones de luz atrapados en el olvido. ¿Dónde está mi voz? ¿Dónde encontrar el erotismo en esta superficie de abandonos? ¿Por qué rodar esta película? ¿Por qué rodar esta película? Aparentemente conocí aquella ciudad en plena reacción alérgica, el mismo día que dejé que mi habitación se llenara de polvo. El estornudo de un pájaro revoloteaba confundiendo zonas verdes con la magia de los paraísos fiscales. Había dinero, mucho dinero. Visa y Mastercard creaban nubes contra la sequía en los cajeros de una ciudad repleta de alfombras. Alfombras de hojas que fueron verdes en otra vida. En el metro los operarios aparrían las calles a un nivel pretérito.
No había unidades métricas en aquella ciudad de batidos proteicos, repleta de moscas orgullosas. Desconocer la vida útil de las moscas me horrorizaba, porque una ciudad a merced de Wikipedia era una ciudad sin éxito, un agujero negro de búsqueda sin sentido. Me enamoraba de ciudades emparentadas en la enfermedad, de economías conectadas por cables de teléfono donde poder colgar la ropa húmeda, colgarla y robarla, el reciclaje del robo. La política medioambiental era la trampa de una ciudad de robos y discursos. Los patios de luces estaban llenos de palabrería mojada, de flemas escurridizas en las que resbalar el verbo. Tener que pagar por ello en una dirección unívoca era un combate perdido. El pressing catch provocaba bailes de benzodiazepinas, mientras los relojes sin pilas se cansaban de dar las horas. No había campanas en el campanario, solo botones de camisas llenos de discursos y corbatas. Inmensos tubos de corbatas con los que resolver pasatiempos. Era la ciudad del ahorcado, del tabloide de noticias, de demasiadas noticias para tan pocas gasolineras. Las gasolineras eran las vigías de los moteles y las putas circunloquios en el camino. El sexo en las nubes era como un beso sin manos, un tejado repleto de pájaros muertos besándose en el pico. Ciudades de personalidad múltiple abrumadas por el vértigo de la desaparición. La mirada urbana de Alfred Hitchcock posándose en los columpios, en las llamadas telefónicas que se balanceaban para contestar con aparente facilidad. No, ya no vive aquí. Ya no había tiempo. También estaba desenfocado este dibujo cosmopolita. Dijo Balar, creo en la amabilidad del bisturí, en la geometría sin límites de la pantalla de cine, en el universo oculto dentro de los supermercados, en la soledad del sol, en la locuacidad de los planetas, en la redundancia de nosotros mismos, en la inexistencia del universo y el aburrimiento del átomo. Creo en los diseñadores de las pirámides, el Empire State, el búnker del Führer en Berlín, las pistas de aterrizaje de White Island. Creo en la fragancia del cuerpo de Lady Di. Creo en los próximos 5 minutos, en la historia de mis pies. Creo en las migrañas, el aburrimiento de las tardes, el temor a los calendarios, la traición de los relojes. Creo en la ansiedad, la psicosis y la desesperanza. Creo en la no existencia del pasado, en la muerte del futuro y en las infinitas posibilidades del presente. ¿Por qué rodar esta película? ¿Quién?